Hello, ripengrang, da·alde anga na·simangna indicator light-ko kakket ong·e so·ani gimin talatgen ba skiatgen. Maina bang·a gari salgipa driver-rangan ia indicator light-ko so·na ba jakkalna changtokja. Niamko ma·sigija indicator light-ko so·gen aro accident ong·tokgen. Indiba anga da·alde na·simangna skiatgen aro na·simangba uni ja·mande indicator light-ko so·ani niamko ma·sigen. Uni gimin ia video-ko skip ka·gija bon·e chakchike nibo. Hello, hi, welcome back to the channel Car Point Tech. So, ripengrang, da·ode hai an·ching indicator light-ko so·ani niamrangko sulsul tale ma·sie ra·angna. Jakra ba right side re·angna ba turn ka·na skang pangnan right side-ni indicator-ko so·bo. Jakasi ba left side re·angna ba turn ka·na skang pangnan left side-ni indicator-ko so·bo. Ki·sango re·enggipa gariko overtake ka·angna watatengon pangnan left side-ni indicator-ko so·bo aro left side-china nang·ni gariko move ka·e watatbo. Gariko dongdipna ba stop ka·na am·ode pangnan jakasi ba left side-ni indicator light-ko so·esa dongdipbo ba stop ka·bo. Gisik ra·bo pangnan right, left, turn aro gariko stop ka·na gita main point sokna 30 meter skang pangnan indicator light signal on·bo. Jedakode ki·sango aro side gipino re·enggipa garirang ma·sina man·a gita. Ki·sango re·gipa garirangba ma·sie ra·bo, mikkango re·gipa gari right side-ni indicator light-ko so·a ong·ode, na·simangko overtake ka·na watatenga ine re·seknabe ba overtake ka·panabe. Pangnan jakasi ba left side-ni indicator light-ko so·e overtake ka·angna watata ong·osa mikkango re·gipa gariko overtake ka·bo. Straight ba tongtong re·na four-way intersection-o hazard light-ko so·nabe. Maming light signal-ko on·gija middle ba jatchiona gariko ra·bo. Green light ching·joko ba uno traffic duty donggipa na·simangni move ka·ani somoi ong·ode hand signal mesoke watatgen. Hazard lights-ko basako aro maini gimin ba mai dakmiting somoio so·na ba jakkalna nanga, ukoba anga video tarie talatgimin donga. Na·simang ua video-ko nikkuja ong·ode ia video-ni description-ko check ka·bo, ua video-ni link-ko on·atenga. Iarangsan da·alni video-de, ma·sigenokma da·ode indicator light so·na ba ge·gipin garina signal on·na. Anga ka·donga da·ode na·simang sakantian tale ma·sie ra·enggenok. Video-ko namnika ong·ode like aro share ka·atbo. Ma·sina skanirang donga ong·ode comment section-o comment ka·e janapatbo. Gital mande da·alsa angni video-ko nichenga ong·ode channel-ko ka·sapae subscribe ka·e donangpabo. Jedakode mikkangchi angni gital video upload ka·ato indake nangchongmotgipa video-rangko niksotaina man·a gita. Da·alni video-kode ianon dondoatenga. Nisoenggipa sakantikon mitela. Grongtaina mikkangchi gital aro dingtang video baksa. Then be safe and ride safe, guys. Bye.